tơlơi. Blan anai jing dŭm mơnuih đôč yơh. Blan anai jing tha lĕ blan pă ră ƀơ̆ng huă. Laih anŭn tơmŭn kai jik laih anŭn ƀu mah amăng blan anai. Jing blan juh Yuan, jing blan pă Jrai. Tha lĕ blan pă ră ƀơ̆ng huă. Anai nè, boh jik đĕt đơr ƀu hmâo lu ôh. Anai tơmŭn kai anai. Anai jing ƀu mah. Dŭm anai yơh ayŏng adơi. Jing anai prăp met mơguah anai, či ƀơ̆ng anai. Anai, ha pla čao anai. Tep, ngă tep. Anai kơ ayŏng adơi lu. Čang rơmang lĕ pơ anăp anai. Hmâo lu anai jing tơlơi boh blung hlâo mơ̆ng đang hmua anai. Boh nual anai. Laih anŭn pơphŭn ñu ka ƀu tha ôh. Ñu hlăk boh. Anai, boh mah ñu hlăk boh. Boh nual anai. Boh blung hlâo amăng đang hmua anai. Jing sa boh đôč pĕ tui anai. Anai pĕ tui anai. Anai jik anai. Anai, boh rơmah anai. Anai kơ ayŏng adơi. Tŭm anŭn yơh.